Mira a tu alrededor. Mira a esa masa que se arrastra, que vive y respira, que cree existir. ¿Has pensado alguna vez que la verdad que te has construido, el consuelo con el que te envuelves, es en realidad la más ingeniosa de las prisiones? Que la libertad que clamas no es más que una cadena dorada forjada por tu propia mano, por tu propio miedo a ver lo que realmente eres. Te arrastras en la mediocridad, en el autoengaño, en la ceguera voluntaria, y luego te preguntas por qué. El aire te falta porque la vida te oprime. Crees que eres libre, ridículo. Eres un esclavo, encadenado por tu propia negativa a enfrentar lo que es, en cada decisión que evades, cada confrontación que pospones, cada sombra que relegas. La oscuridad de tu conciencia no desaparece, solo se hincha, se pudre y emerge transformada en ese malestar persistente, esa ansiedad sin nombre, esa insatisfacción que ni el éxito ni el placer logran acallar. Ha sido condicionado, domesticado, reducido a una versión pequeña y patética de lo que podrías ser. Y la herramienta más eficaz de tu domesticación ha sido siempre la mentira. La gran mentira que te cuentas a ti mismo sobre tu propia naturaleza, sobre el mundo, sobre el propósito de tu existencia. Teddy, con la frialdad del cirujano que corta la carne enferma, nunca serás verdaderamente libre mientras sigas negando la verdad. Mientras sigas construyendo tu vida sobre el pantano resbaladizo de las ilusiones yo, Friedrich Nietzsche, recorrido los abismos donde otros temen siquiera asomarse. He desmantelado los altares que la humanidad ha erigido en su desesperación. He arrancado las máscaras que la cobardía ha cosido al rostro de la verdad. No vengo a ofrecerte consuelo barato ni paliativos para tu alma blanda. Vengo a arrojarte al precipicio de lo real, a obligarte a mirar el vacío que yace bajo tus pies, no para destruirte, sino para que, quizás, en la desesperación de esa caída, encuentres las alas que nunca supiste que poseías. La verdad es un martillo, no una Kurish, y si no estás dispuesto a ser martillado, a ser roto y reformado, entonces sigue en tu prisión de cristal, creyendo que el reflejo es la realidad. Pero no me digas que buscas la libertad. La libertad exige sangre, sudor y la voluntad de arrancarte los ojos si es necesario para ver. Piensa en esos momentos en los que una punzada de malestar te atraviesa, justo cuando todo parece ir bien. Esa voz interna, apenas un susurro, que te dice que algo anda mal, que tu camino no es el tuyo, que las máscaras se están desprendiendo. ¿La has escuchado? ¿O la has sofocado con más distracciones, más ruido, más autoengaño? Y esa es la verdad golpeando a tu puerta, el eco de tu propia voluntad de poder, que anhela la afirmación, la autenticidad, en lugar de la negación. Has construido una vida basada en lo que debería ser, en lo que otros esperan de ti, en lo que la moral del rebaño te impone. Y en ese proceso has traicionado la única verdad que importa, la tuya propia. Te has acostumbrado tanto a la comodidad de la mentira que el filo de la verdad te parece una amenaza intolerable. Prefieres la seguridad de la servidumbre a la aterradora responsabilidad de la autocreación. ¿Crees que la vida es justa? ¿Crees que el universo te debe algo? ¿Qué infantil? La vida es voluntad de poder, caos, tragedia, belleza incomprensible. Y tu negación de esta esencia salvaje, de esta danza dionisíaca de la existencia, te ha dejado anémico, sin fuerza, sin la capacidad de forjar tu propio destino. Has aceptado las cadenas del resentimiento, de la moral de esclavo, de la culpa infundada, y luego te quejas de que no puedes volar. Es como el gusano que se queja de no ser águila, mientras se niega a soltar el fango. La verdad no es bonita. La verdad es cruel, indiferente, amoral. No te juzga, no te condena, pero tampoco te consuelan, es lo que es. Y tu miseria actual, tu sensación de vacío, tu profunda insatisfacción, son el grito ahogado de tu espíritu que se asfixia bajo el peso de todas las falsedades que has aceptado como dogma. Has huido de tu sombra, de tus instintos más primarios, de tu propia voluntad de poder. Te has convencido de que la debilidad es virtud, que la negación es sabiduría, que la ceguera es paz. Y por eso, sigues repitiendo los mismos patrones destructivos, eligiendo las mismas trampas, atrayendo las mismas desdichas, y luego lo llamas mala suerte o destino. ¡Qué conveniente! La verdad es que eres el arquitecto de tu propia prisión, el guardián de tus propias cadenas, y la llave siempre ha estado en tu mano. Si tan solo tuvieras el valor de usarla en la sociedad que te rodea, la cultura que te moldea. Es un templo erigido a la negación. Te venden la ilusión de la felicidad a cambio de tu autenticidad, la promesa de la seguridad a cambio de tu espíritu salvaje. Te instan a encajar, a agradar, a diluirte en el rebaño, y a cambio te garantizan una vida predecible, anestesiada, desprovista de verdadero significado. Y tú, con tu innata cobardía,
te apresuras a aceptar el trato, te cortas las alas para encajar en el corral, te arrancas la piel para ser como los demás, y luego te extrañas de la cicatriz, del dolor fantasma, del eco de una vida no vivida, sentido esa opresión en el pecho, ese nudo en el estómago cuando te ves obligado a sonreír mientras tu alma grita. Esa es la verdad asomando, la disonancia entre lo que eres y lo que aparentas ser. Esa es la vida exigiendo autenticidad, y tú, como un niño caprichoso, te aferras a tu juguete roto del autoengaño. Pero la vida no espera, no negocia, solo es. Y si te niegas a ser tú mismo, ella te pasará por encima, te aplastará bajo el peso de tu propia inautenticidad. No hay escape de esto. No hay píldora mágica, no hay gurú que pueda caminar este sendero por ti. La verdad es un desierto que debes cruzar solo, bajo el sol abrasador de la autorrevelación. Y en ese desierto, descubrirás que las creencias más preciadas que albergabas, los cimientos de tu identidad, son en realidad castillos de arena construidos sobre la arena de la ilusión. La fe en tus propias mentiras es tu peor enemigo. Es esa fe la que te impide ver tu propia fuerza, tu propia capacidad de trascender lo que te ha sido impuesto. La mayor parte de la humanidad se contenta con la comodidad de la ilusión. La dulce ceguera a la cruda verdad. Viven sus vidas como sombras, arrastrándose de un día a otro, sin propósito, sin fuego, sin la chispa de la vida firmada. Y cuando la vida les golpea, cuando la tragedia inevitable llama a su puerta, no tienen el temple para enfrentarla, porque nunca se atrevieron a forjarse a sí mismos en el fuego de la verdad. Culpan al mundo, a los demás, al destino, y se hunden en el resentimiento, esa bilis del alma que envenena todo lo que toca. Se vuelven pequeños, mezquinos, envidiosos de aquellos que, con valentía, se atreven a mirar la vida a los ojos y decir en sí. A esto yo te pregunto, ¿estás cansado de ser una sombra? ¿Estás harto de la cobardía que te inmoviliza? ¿Estás dispuesto a arrancar las vendas de tus ojos, incluso si la luz te quema, incluso si lo que ves te horroriza? Porque solo en ese momento, en esa elección radical de la honestidad brutal, sobre la comodidad de la mentira, comienza tu verdadero camino hacia la libertad. No una libertad vacía, de caprichos infantiles, sino la libertad formidable de aquel que ha dominado su propio caos, que ha forjado su propio destino, que ha dicho sí a la vida en su totalidad, con toda su crueldad y su magnificencia. Es un camino para pocos, para aquellos que sienten la náusea de la mediocridad, la vergüenza de la inautenticidad, para aquellos que intuyen que hay algo más, algo grandioso y terrible, esperándolos al otro lado del miedo. No te ofrezco un paraíso, sino un campo de batalla donde el enemigo más formidable eres tú mismo, tus propias ilusiones, tus propias debilidades autoimpuestas. Y la victoria no es la ausencia de conflicto, sino la afirmación de tu voluntad, la creación de tu propio valor, la forja de tu propio destino. ¿Te atreves? He dicho que la verdad es un martillo, ¿no es así? Pues bien, tu existencia tal como la conoces es un ídolo de barro, una falsificación que se desmoronará al primer golpe. Y si no estás dispuesto a soportar la demolición de todo lo que creas seguro, entonces este mensaje no es para ti. Vuelve a tu sueño, a tu confort, pero no me digas que buscas la liberación. Porque la liberación, la verdadera liberación, solo puede nacer de las cenizas de la autodestrucción, de la demolición de todo lo falso. Piensa en tus relaciones, en esas dinámicas tóxicas que se repiten una y otra vez, en esos patrones de codependencia, de resentimiento callado, de máscaras que nunca caen. ¿De dónde crees que vienen? Del otro ingenuo, beyond the ti, de tu incapacidad para ser brutalmente honesto contigo mismo sobre tus propias carencias, tus propias proyecciones, tus propias fantasías sobre lo que el amor o la amistad deberían ser. Te aferras a la imagen que tienes del otro, ¿no? En lugar de ver al otro tal como es. Te aferras a la imagen que quieres que el otro tenga de ti, en lugar de ser tú mismo. Con toda tu terrible y gloriosa verdad, has sido domesticado para buscar la aprobación externa como un perro busca una caricia. Te han enseñado que tu valor reside en lo que haces, en lo que posees, en lo que otros piensan de ti, y por eso has cedido tu poder, tu capacidad de autodetermination, a la opinión de la masa. Te has vuelto un eco, una copia, un fragmento de la voluntad de otros, y luego te quejas de la jaula, cuando tú mismo has entregado la llave, no una, sino 1000 veces, en cada acto de negación de tu propia voluntad, en cada concesión a la moral del rebaño. Esta es la enfermedad de tu tiempo, a la ceguera voluntaria, la negación de la voluntad de poder inherente a cada ser vivo, la pretensión de que la vida es un problema a resolver, y no un misterio a afirmar. Has sido programado para el autoengaño desde la cuna, para confundir la sumisión con la paz, la ignorancia con la felicidad. Y la primera chispa de la libertad solo puede encenderse cuando reconoces, con una honestidad desgarradora, el alcance de tu propia complicidad, en tu servidumbre,
Ante miras al espejo y ves la fachada que has construido, la sonrisa forzada, los ojos cansados, la postura encorvada por el peso de las expectativas ajenas. Pero, ¿te has atrevido a mirar más allá de la máscara? ¿Has tenido el coraje de ver el abismo que se abre debajo, el torbellino de instintos reprimidos, de deseos inconfesables, de verdades negadas que bullen bajo la superficie de tu conciencia? Ese abismo es tu sombra, y mientras la niegues, te poseerá, te hará actuar de maneras que no entiendes, te impulsará a tomar decisiones que sabotean tu propia felicidad, te arrastrará a la mediocridad a pesar de tus aspiraciones. Bien presta atención, porque lo que viene ahora es aún más perturbador, más esencial para tu renacimiento en la sombra. Sí, esa que has sentido, esa parte de ti que has confinado a las catacumbas de tu alma, bajo llave, por vergüenza, por miedo, por la cobardía de no ser bueno, lo que has negado en ti, tu rabia, tu envidia, tu deseo de poder, tu egoísmo, tu vanidad, todo ello, se pudre en la oscuridad y se transforma en un veneno que te carcome desde adentro. O peor aún, se proyecta hacia afuera, sobre aquellos a quienes supuestamente amas o desprecias. Por eso juzgas tan duramente a los demás. No, es así, porque ves en ellos los defectos que te niegas a reconocer en ti. El ciego moralista, siempre tan rápido en señalar la paja en el ojo ajeno, mientras ignora la viga en el propio. ¡Qué espectáculo tan patético! Tú, que te crees tan virtuoso, tan compasivo, tan iluminado, ¿has mirado alguna vez tu propio abismo? ¿Has sentido el impulso de destruir, de dominar, de transgresión? Si tu respuesta es un no categórico, entonces tu autoengaño es tan vasto como tu propia insignificancia. Porque la vida, la verdadera vida, es voluntad de poder, is affirmation. Y esa afirmación no es siempre dulce, no es siempre amable, es brutal, instintiva, primordial. Y si niegas esa fuerza en ti, esa voluntad de crear y destruir, entonces te condenas a una existencia anémica, diluida, sin sabor. Te conviertes en un fantasma que deambula por el mundo de los vivos. Asustado de su propia fuerza, la sociedad te ha enseñado a temer lo que es fuerte, lo que es excesivo, lo que rompe los moldes. Te ha adoctrinado para que aborrezcas tu propia singularidad, tu propia diferencia. Quieren ovejas mansas, no lobos, in the meat. Quieren almas enfermas necesitadas de redención, para poder ofrecerte un consuelo que perpetúa tu debilidad. Y tú, con tu innata necesidad de pertenecer, has obedecido. Has amputado partes vitales de ti mismo en el altar de la aceptación social. Has sacrificado tu verdad individual por el espejismo de una paz superficial, una paz que es en realidad el silencio del alma moribunda. ¿Te has preguntado por qué te sientes tan fragmentado? ¿Por qué esa sensación de no ser uno, de estar siempre en conflicto contigo mismo? ¿Por qué has declarado la guerra a tu propia naturaleza? Has intentado ser solo luz, negando la oscuridad que te habita. Y esa oscuridad, esa sombra que te persigue, no es tu enemigo. Es parte de ti, una parte vital, que contiene tu energía más cruda, tu potencial más salvaje. Integrarla no significa volverse malo, sino volverse completo, entero. Y solo la persona completa, aquella que ha abrazado su propia dualidad, puede enfrentar la vida con la fuerza y la autenticidad que exige. Los otros, los que se niegan, son los verdaderos enfermos. Antevendieron la fábula de que la felicidad es la ausencia de dolor, la ausencia de conflicto. ¡Qué mentira más insidiosa! La vida es sufrimiento, es desafío, es tragedia. Y el valor no reside en evitar el sufrimiento, sino en abrazarlo, en transformarlo, en encontrar significado en él. Es en la fragua del dolor donde se forja el espíritu, donde se revela la verdadera fortaleza. Pero tú, infantil y cobarde, huyes de todo lo que te incomoda. Buscas la comodidad, la seguridad, la anestesia, y luego te preguntas por qué tu vida se siente tan vacía, tan sin propósito. Es el precio de tu negación. Desconfía de aquellos que te ofrecen respuestas fáciles, recetas para la felicidad, atajos para la paz. Son los mercaderes de la ilusión, los que te mantienen atado a la rueda del autoengaño. La verdad es incómoda, te exige todo. Te obliga a confrontar tus miedos más profundos, tus debilidades más vergonzosas, tus responsabilidades. Te arranca la piel, te desnuda ante ti mismo. Y solo entonces, solo en esa vulnerabilidad radical, puedes empezar a construir algo genuino, algo que sea verdaderamente tuyo, y no una copia barata de las expectativas ajenas. Has vivido una vida diseñada para evitar la náusea de la existencia, para no sentir la terrible libertad de tu propia voluntad. Te has sometido a 1000 pequeñas tiranías en la opinión de la familia, las convenciones sociales,
las normas morales de una cultura decadente, la aprobación de las redes, el espejismo del éxito externo. Y en cada una de esas sumisiones, has cavado un poco más profundo el foso de tu propia prisión. Has renunciado a tu soberanía, a tu capacidad de crear tus propios valores, tu propio significado. Te has convertido en un rebaño, y ahora te quejas de que te arrea el pastor. Shit, errónea. La moral del rebaño, esa que te susurra al oído que la humildad es virtud, que la negación de ti mismo es nobleza, que la compasión por el débil es la máxima expresión del espíritu. Es una moral de esclavos, creada por los resentidos, por los débiles que no pueden afirmar su propia vida, y que, por envidia, buscan arrastrar a los fuertes a su propio pantano de miseria. Te adoctrinan para que sientas culpa por tu propia fuerza, por tu propio éxito, por tu propia alegría de vivir. Quieren que te empequeñezcas, que te conformes, para que no amenaces su frágil orden, su cómoda mediocridad. Y tú, con tu miedo a la soledad, con tu miedo a ser diferente, has aceptado su veneno. Te han dicho que debes amar al prójimo como a ti mismo. Pero, ¿cómo puedes amar al prójimo si te odias a ti mismo? ¿Cómo puedes dar lo que no tienes? Tu amor es entonces una proyección de tu propia carencia, una búsqueda desesperada de validación, una forma más sutil de manipulación. La compasión que no nace de la sobreabundancia de un espíritu fuerte, sino de la debilidad y el resentimiento, es un engaño, una forma de perpetuar la enfermedad, no de trascenderla. La verdad es que no eres bueno ni malo en un sentido absoluto. Eres voluntad, eres fuerza, eres caos y orden. Eres un campo de batalla donde los instintos chocan, donde las contradicciones danzan, y tu tarea, si es que te atreves a asumirla, no es reprimir esa danza, sino darle forma, convertirla en una obra de arte, en tu propia existencia. La vida no es un problema a resolver, sino una obra de arte a crear. Y tú, con tu negación de la verdad, con tu autoengaño, con tu cobardía, has sido un artista perezoso, un escultor que se niega a golpear la piedra con el martillo de su propia voluntad. Y la consecuencia es la enfermedad, no la enfermedad del cuerpo, sino la del alma, esa melancolía sin causa aparente, esa ansiedad que te ahoga, esa sensación de vacío que ni el éxito, ni el placer, ni las mil distracciones de la modernidad. Le Grand Liner es tu alma gritando, asfixiada por las mentiras con las que la has alimentado. Es la voluntad de poder que te habita clamando por ser afirmada, por ser liberada. El camino hacia la libertad no es el camino de la negación, sino el de la afirmación radical. Es decir, sí a la vida, en toda su terrible y gloriosa complejidad. Es decir, sí al sufrimiento, al caos, a la contradicción. Es decir, sí a tu propia sombra, a tus instintos más oscuros, a tus deseos más inconfesables, no para entregarte a ellos ciegamente, sino para integrarlos, para darles una dirección, para convertirlos en una fuente de fuerza, no de debilidad. ¿Quieres libertad? Deja de buscarla fuera de ti. Deja de esperar que alguien o algo te la dé. La libertad no es un regalo, es una conquista, y se conquista a base de honestidad brutal, a base de coraje para mirar lo que te aterra, a base de voluntad para forjarte a ti mismo, piedra a piedra, golpe a golpe. Es la libertad del escultor que no teme al martillo, sino que lo empuña con furia creativa, y esa libertad es aterradora, porque significa que eres el único responsable de lo que eres, de lo que haces, de lo que creas. No hay Dios, no hay moral universal, no hay destino prescrito que te absuelva de la responsabilidad de tu propia existencia. Eres libre, condenado a la libertad, y la mayoría de los hombres huyen de ella. Se refugian en la comodidad de la esclavitud, en las cadenas de la tradición, de la religión, de la moral. Entonces te he revelado que tu prisión está hecha de mentiras y que la llave es la verdad. Pero la verdad es un fuego que quema, una espada que hiere, y la mayoría prefiere la dulce oscuridad a la luz cegadora. Has sido criado en la comodidad de una ficción donde los débiles son buenos, donde la envidia se disfraza de justicia, donde la mediocridad se eleva a ideal. Te han enseñado a temer al águila que se eleva y a admirar a la oveja que pasta en el rebaño. Y ahora, cuando te insto a romper esas cadenas, a arrancar la venda de tus ojos, sientes el vértigo del abismo, porque la libertad de la que hablo no es la libertad del consumidor que elige entre dos productos, ni la libertad del esclavo que se rebela contra un amo visible. Es la libertad del creador, del arquitecto de sí mismo, del que decide sus propios valores y soporta el peso de esa creation. Es la libertad de aquel que, al no tener dioses ni maestros, se convierte en su propio Dios, en su propio maestro. Y eso, amigo mío, es aterrador. Te han infundido la fe en algo más allá de la vida. Te han prometido un paraíso, una redención, una recompensa, a cambio de que niegues esta vida, esta única vida que tienes. Te han enseñado a despreciar tu cuerpo, tus instintos, tus pasiones, en nombre de un alma etérea, de una moral ascética. Y así,
Te has convertido en un mendigo que desprecia el banquete que tiene frente a sí, esperando migajas de una mesa celestial. ¡Qué patético! Tu desprecio por la vida terrenal, por tu propia existencia carnal, es la manifestación más profunda de tu negación. Es tu rechazo a la única verdad que importa en la vida, con toda su crudeza, su belleza, su dolor y su furia. La fe, esa dulce droga que te permite ignorar lo que es verdad, esa necesidad de creer en algo, lo que sea, con tal de no enfrentarte al vacío, a la falta de un sentido preestablecido. Te aferras a ídolos rotos, a dogmas vacíos, a promesas que nunca se cumplirán, porque el terror de la ausencia de significado es demasiado para tu espíritu débil. Y en esa búsqueda de un sentido ajeno, pierdes el sentido de ti mismo. Te conviertes en un reflejo, en un eco, en una sombra de lo que otro ha dictado que debe serán. Pero yo te digo, la vida no tiene un sentido preestablecido. Es un lienzo en blanco, una oportunidad, un imperativo. Eres tú quien debe crear ese sentido, quien debe dotar a tu existencia de valor. Y para ello, necesitas coraje. El coraje de decir sí a la vida, con todas sus tragedias y absurdos. El coraje de amar tu destino, de amar incluso aquello que te destruye, de tal forma que desearías revivirlo una y otra vez. ¿Has oído hablar del eterno retorno? Esa idea que te susurra al oído. ¿Qué pasaría si esta vida que vives, cada instante, cada dolor, cada alegría, cada insignificancia, tuviera que repetirse infinitas veces exactamente igual? ¿La desearías? ¿Dirías sí con todo tu corazón a la repetición de cada uno de tus actos, de cada una de tus decisiones, de cada una de tus negaciones? Si tu respuesta es no, si te horroriza la idea, entonces tu vida no es digna de ser vivida. Estás en la prisión de tus no's, de tus lamentos, de tus cobardías. Pero si puedes desearla, si puedes amar tu destino de tal forma que anhelarías su repetición eterna, entonces has alcanzado la más alta de las libertades, has trascendido la moral del rebaño, la negación, la culpa, y te has convertido en un creador de valor. Este es el verdadero nihilismo. No la ausencia de valores, sino la devaluación de todos los valores superiores. Cuando lo que te prometieron, más allá se desvanece y te das cuenta de que has negado esta vida por una quimera. Entonces, ¿qué queda? El vacío, la desesperación, el resentimiento. Te sientes traicionado y en tu debilidad culpas a la vida misma, a la existencia, al mundo. Te conviertes en un pequeño resentido que se arrastra en la oscuridad, escupiendo veneno a todo lo que es fuerte, sano y vital. Esta es la peor de las prisiones, la prisión del resentimiento, que te condena a odiar lo que no puedes ser, a despreciar lo que no puedes alcanzar. No hay consuelo en esta verdad. No hay paños calientes para tu espíritu herido, solo la cruda realidad de tu propia responsabilidad. Pero en esa brutal honestidad, en esa despiadada autoconfrontation, reside tu única esperanza, porque solo cuando reconoces que eres el creador de tus propias cadenas, puedes convertirte en el creador de tu propia libertad. Solo cuando asumes el abismo de tu propia soledad, puedes dejar de buscar en otros la validación que solo tú puedes darte. En la soledad del que despierta es inmensa. Porque una vez que has arrancado las máscaras, una vez que has visto la verdad, ya no puedes volver al rebaño. Sus verdades te parecerán mentiras, sus consuelos, veneno. Estarás solo, en la cima de tu propia montaña, con el viento de la verdad azotando tu rostro. Pero en esa soledad, en esa elevación, encontrarás una fuerza que nunca imaginaste. La fuerza de aquel que ha dominado su propio caos, que ha forjado su propio destino, que ha dicho sí a la vida en su totalidad, con toda su crueldad y su magnificencia han enseñado a buscar la felicidad en la ausencia de conflicto. Pero la felicidad del espíritu fuerte no es la ausencia de guerra, sino la victoria en ella. No es la paz pasiva, sino el goce del combate. Es la alegría de superar obstáculos, de crecer a través del dolor, de forjarte a ti mismo en el fuego de la adversidad. ¿Quieres vivir una vida digna de ser vivida? Entonces deja de buscar la comodidad y abraza el desafío. Deja de buscar la aprobación y forja tu propio valor. Deja de buscar el consuelo y abraza la verdad. Esta es la esencia de la libertad, en la capacidad de autocreación, de convertirte en quien eres, sin disculpas, sin concesiones, sin la necesidad de la aprobación de nadie más que de ti mismo. Es el espíritu dionisíaco que dice sí a la vida, incluso en sus aspectos más trágicos. Es la voluntad de poder que se afirma a sí misma, que crea sus propios valores, que danza sobre las ruinas de los viejos ídolos. No te ofrezco un camino fácil, te ofrezco un camino arduo, solitario, que exige todo de ti. Te ofrezco la promesa de una vida que vale la pena ser vivida, no por las recompensas externas, sino por la magnificencia de la autocreación. Es el camino del guerrero, del filósofo, del artista de la existencia. Es el camino para
para aquellos que están hartos de ser esclavos de sus propias mentiras, de su propia cobardía. Entonces, ¿qué harás? ¿Seguirás en la comodidad de tu autoengaño, en la prisión dorada de tus ilusiones, lamentándote de tu suerte? ¿O tendrás el coraje de enfrentar la verdad, de abrazar tu sombra, de forjar tu propio destino en la fragua de la vida? La es tuya. Pero recuerda mis palabras, nunca serás libre mientras niegues la verdad. Y la verdad te espera, implacable, pero infinitamente liberadora.